La chambre abandonnée. La chambre est depuis très longtemps abandonnée. Les meubles sont flétris. La tenture est fanée. Un jour, on est parti sans fermer les volets. Et le soleil, celui des torrées de juillet, aussi bien que celui des décembres polaires, a longtemps promené ses regards circulaires. Comme il fera demain, comme il fait aujourd'hui, dans ce lieu saturé de tristesse et d'ennui. La chambre est depuis très longtemps abandonnée. Un peignoir rose tendre en soie enrubanné conserve, sur le grand divan de satin noir, l'attitude d'un corps brisé de désespoir. Mais, depuis le départ, deux pantoufles mignonnes traînent sur la peau d'ours, près du lit à colonne, de la dernière nuit encore bouleversée. Partout, sur l'écrin vide et le livre laissé, où la fuite fiévreuse et brusque se devine, la poussière a posé sa neige grise et fine. Mais, dans les hauts miroirs brumeux, rien n'est resté du sourire qu'ils ont autrefois reflété. La chambre est depuis très longtemps abandonnée. Une causeuse est là, devant la cheminée. Quel secret monotone échange donc entre eux le large fauteuil vide et le foyer poudreux. Ô morne solitude, ô silence sévère. Sur la table une rose est morte dans un verre. Les feuilles tour à tour ont chu comme un fardeau. Et leurs cadavres noirs, autour du verre d'eau, sont épars tristement et font une jonchée sur qui semble pleurer la tige desséchée. Enfin, la seule chose encore qui remuait dans cet intérieur immobile et muet, le seul objet doué d'une âme, d'une haleine, la pendule de Saxe aux fleurs de porcelaine, a dû depuis longtemps, très longtemps, s'arrêter. Comme tu cesseras bientôt de palpiter, ô toi dont je maudis l'existence obstinée, cœur plus désert que n'est la chambre abandonnée.